Август уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарникунӗ Шупашкар хулин уявӗ. Кӑҫалхи мероприятисене паян Шупашкар хулин администрацийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Уйрӑмах хӑнасене уява ертсе пыракана палӑртнӑ чухне калаҫу хӗрӳ пулчӗ. Любэ ушкӑн Леонид Агутин, Юлия Савичева е Лариса Долина. Раҫҫейпе палӑртнӑ артистсенчен хӑшне чӗнсе илмелле? Шупашкарсен кӑмӑлне ҫӗклеме хӑшӗ пултарать-ши? Йӗркелӳ комитечӗ кашни пирки хӑйӗн шухӑшне пӗлтерчӗ. Уява ваттисем те, ҫамрӑккисем те хутшӑнаҫҫӗ. Эппин, пурне те юрама тӑрӑшмалла. Валерий Леонтьевӑн юррисемпе ташлама аван. Любэ ансамблӗн питӗ шухӑшлӑ та витӗмлӗ. Лаймовай Коля ҫепӗҫҫӗн юрлать. Паллах, кама-тӑр килӗшет, теприсен кӑмӑлне каймасан та пултарать. Игорь Николаева вара нумайӑшӗ килӗштерет, хӑйӗн шухӑшне уҫса пачӗ уяв программи йӗркелекен Константин Полищук. Уява ҫӳллӗ шайри артистӑн ертсе пымалла тесе шутлать комитет. Списокра Иван Ургант, Павел Воля тата Лера Кудрявцева. Программа хатӗр, ҫак ҫынсенчен ҫеҫ чи тивӗҫлине суйласа илмелле. Августӑн 18-мӗшӗччен вӑхӑт пур-ха. Ҫав кун хула ҫыннисемпе ирхи зарядка ирттерме Федор Емельяненкона чӗнсе илнӗ. Акцие кӑҫал Гиннес кӗнекине кӗртесшӗн. Ҫын шутне ятарлӑ комисси тӗрӗслӗ. Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов пӗлтернӗ тӑрӑх, хулари кашни районтах уйрӑм мероприятисем иртӗҫ. Хӗрсем шурӑ кӗпе тӑхӑнса туй пикисен парадне хутшӑнӗҫ. Йӑлана кӗнӗ ача кӳмисен аистенок конкурсӗ иртӗ. Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунӗччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ, анчах татса паман ыйтусем пайтах. Ҫавӑнпа та уява йӗркелекенсем тепӗр хут тӗл пулса программӑна ҫӗнӗлӗхсем кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев.